Kabangan kabe, coba kabe. Para. Baru saja hujan deras yang disertai angin kencang melanda Bekasi, Jawa Barat, pada hari ini 16 Desember 2022. Hujan badai tersebut diketahui terjadi sekira pukul 14.30 waktu Indonesia Barat. Beberapa kawasan yang terdampak terjangan badai tersebut salah satunya di Cikarang. Bahkan akibat dari musibah tersebut, tenda dan pohon berdiameter cukup besar tumbang dan menimpa kendaraan truk. Terlihat dalam beberapa video amatir yang dibagikan warga, menunjukkan hujan badai tersebut menerjang begitu kencang. Situasi dalam terjangan badai tersebut begitu mencekam. Beberapa dahan pohon pun bertumbangan, akibat diporak-porandakan hujan badai tersebut. Dari informasi warga sekitar, bahwa akibat dari ganasnya hujan badai tersebut mengakibatkan pohon berdiameter cukup besar tumbang menimpa truk dan kabel listrik. Diketahui bahwa kejadian tersebut terjadi di kawasan Jalan Wibawa Mukti, Jatiluhur Jatiasih. Beruntung dalam peristiwa tersebut supir truk berhasil menyelamatkan diri. Ambruk, hancur, ambruk. Kabangan kabe, coba kabe. Para. Selain itu, dampak dari hujan yang sangat deras tersebut juga mengakibatkan banjir di Jababeka Cikarang. Pihak terkait meminta warga setempat untuk tetap selalu waspada, lantaran di musim hujan seperti saat ini, potensi badai sering terjadi.